Кожны мог перабыць Юрачкам, перазнаёміцца і выбраць сабе пару на далейшы танец. Такі танец гульня, вельмі лёгкі. І мы зараз паспрабуем вам яго паказаць пад голас, пад спеў. Вось так здаўна менавіта танцавалі беларускія танцы. Не пад народныя інструменты, як мы цяпер звыклі, а вось, ну, натуральным жывым гучаннем. Калі нас стане сіла, калі вы нам дапаможаце, у нас атрымаецца такая змейка. Танец будзе называцца «Грачанікі», але ён з поўдня Беларусі, Мазырскі раён. Вось такі варыянт мы вам пакажам. Вось, напрыклад, ёсць у мяне пара, і прапаную усім таксама знайсці сабе пару і стаць вось такі шэраг перад намі. Хаця, звычайна, дзяўчына. Так. Правильно. Не-не-не, тварам да нас. Так. Угу. Ну, я пакуль паспрабую з мікрафону патлумачыць. Першая пара падымае ручкі і прапускае нас пад сабой. А далей другую пару мы пропускаем под собой, а тая першая пара разрывае ручки і просто паварочваецца. Так, і цяпер чаргуецца. Вось калі зараз нас пропустили, так? Ці зараз як было? Нас пропустили, то цяпер, значыць, мы пропускаем. Далей мы зноў, і вы все чаргуецеся вслед за нами. Калі доходите до конца, просто разрываем ручки, поворачиваемся и протягиваем. Ну, это была тренировка. Это была тренировка. Принцип, я думаю, зразумелы. І наша задача пратрымацца будзе як мага болей. Зараз мы пачнём спачатку, дамо другім шанец усім пашыхтавацца. Вот давайте вы будете нашай першай парай. І мы будзем гэта все рабіць пад спеў, які спачатку такі запаволены, а потым паскараецца, і мы мусім у гэты рытм. Тут без интеллекта ніяк. Да, это надо соображать. А если собьемся? Калі собьемся, значит, танец закончен. Поэтому спрабуем. Вас станет меньше тогда. Мы не собьемся. Арыгінальнага напою выпіць. Адна частка будзе павольная, слухайце, калі ласка, спеў, а другая хуткая. Як павольная, то мы тады павольна ідзем, а як хуткая, то тады такім подбегам як бы. Ну что, паспрабуем? Да, ты и так, и так. Пайшла баба па сяло грэчнай мукі здабываць, грэчнай мукі здабываць, грачанікі расчыняць. Го, мае грачанікі, го, мае ячныя, чам, мае грачанікі такія няўдачныя. Го, мае грачанікі, го, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? Як мой бацька быў здароў, паняху мукі малоў. Бацька малоў не веяна, маці пекла не сеяна. О, мае грачанікі, го, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? Го, мае грачанікі, го, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? З крынічанькі воду брала, грачанікі расчыняла, расчыняла на ляду, а мясіла на мяду. Гоп, мае грачанікі, гоп, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? Гоп, мае грачанікі, гоп, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? Прыехалі афіцэры, грачанікі не паспелі. Прыехалі панічы, грачанікі ўсе ў печы. Го, мае грачанікі, го, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? Го, мае грачанікі, го, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія няўдачныя? А зараз пад музыку! А там была не под музыку. А вы